السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا أبي القاسم محمد طه الأمين وعلى آل بيته وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن ربنا تبارك وتعالى المبارك فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات. Setelah Syekh Dr. Ismail Sarhan membuka ta'lim ini dengan tahmid dan salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau mengawali ta'limnya dengan membacakan firman Allah yang maknanya, ketahuilah olehmu bahwasanya tiada Tuhan selain Allah, dan minta ampunlah kamu untuk dosamu dan untuk dosa-dosa kaum mukminin dan mukminat. Qabla an abda uzakkiru nafsi wa uzakkirukum أنه إذا ذكر اسم النبي محمد صلى الله عليه وسلم نصلي ونسلم عليه ولو تكرر 10 مرات، نصلي ونسلم عليه جهرة معا بإذن الله عز وجل. Beliau mengingatkan kita sebelum melanjutkan masuk kepada inti pembahasan, apabila disebutkan nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka marilah kita bersalawat kepadanya meskipun puluhan kali disebutkan dalam satu majlis. Rawal Imam Al-Bukhari fi sahihihi radhiyallahu anhu wa ardhah anna nabiyyana sallallahu alaihi wasallam qala man shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu وأن عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه والجنة حق والنار حق أدخله الله الجنة على ما كان من العمل. Beliau menyebutkan bahwa Al-Imam Al-Bukhari dalam kitabnya Sahih Al-Bukhari telah meriwayatkan hadis yang sahih bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, barang siapa yang bersyahadat asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh wa anna Isa abdullahi wa rasuluh wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhum minhu wal jannata haqq, lafaznya seperti itu, maka niscaya dia akan dimasukkan ke surga oleh Allah bagaimanapun keadaannya nanti. Qala al-Imam al-Hafiz Abdullah al-Harari radhiyallahu anhu wa ardhah fi syarh hadha al-hadith ذهب العلماء في هذا الحديث مذهبين. Salah seorang ulama hadis yang mencapai tingkatan hafidh, namanya Al-Hafidh Abdullah Al-Harari, beliau menyebutkan tafsiran hadis ini bahwa para ulama memiliki dua metode, dua tafsiran dalam menafsirkan hadis ini. Ba'dul ulama qalu من يواظب على هذا الحديث كل يوم صباحا ومساء فيموت وهو مداوم عليه ببركة المداومة على هذا الحديث يدخل الجنة يوم القيامة مهما كان سبق له من عمل. Tafsiran pertama dari sebagian ulama tentang hadis ini adalah bahwa seorang muslim yang setiap hari pagi dan petang maghrib rajin mengamalkan syahadat yang dalam hadis tadi setiap hari, kemudian mati dalam keadaan setiap harinya memang itu amalannya, maka kelak akan masuk surga meskipun dia bukan orang yang taat, tapi selama dia seorang yang beriman. Wa qala radhiyallahu anhu
وقال بعض العلماء من يواظب على قراءة هذا الحديث كل يوم صباحا ومساء يوفق إلى العمل الصالح ويوفق إلى التوبة، يوفق إلى العمل الصالح وإلى ترك المحرمات وإلى التوبة، فإذا مات تقيا ودخل الجنة بلا عذاب بإذن الله عز وجل. Dan sebagian ulama lain menafsirkan hadis ini dengan makna bahwa barang siapa yang rajin membaca syahadat dalam hadis tadi setiap pagi dan petang, setiap pagi dan petang setiap harinya, maka niscaya orang ini akan mendapat anugerah taufik dari Allah, sehingga dia akan memiliki kekuatan memperbanyak amalan saleh, meninggalkan perkara-perkara yang haram, dan dia akan bertaubat dari dosa-dosanya sehingga mati dalam keadaan dia bertakwa, maka kelak masuk surga tanpa tersiksa. وأما شرح هذا الحديث فشرحه وافر عظيم لما حواه من أمور العقائد والتوحيد والإسلام. Adapun tafsiran asli tentang hadis ini maka sangat panjang lebar, karena di dalamnya terdapat kandungan tentang akidah Islam dan perkara-perkara iman. فنبينا عليه الصلاة والسلام يقول من شهد أن لا إله إلا الله أي من اعتقد بقلبه وجزم وصدق وأيقن بلا شك ولا ارتياب واعترف بلسانه بلا إله إلا الله هذا هو المؤمن بالله. Dalam hadis tersebut Rasulullah bersabda, barang siapa yang bersaksi asyhadu an la ilaha illallah, maknanya barang siapa yang mengucapkannya, meyakini maknanya dengan keyakinan yang pasti tanpa keraguan, mengakuinya secara ucapan, secara lisani, maka dia adalah seorang mukmin dalam pengakuannya bahwa tiada Tuhan selain Allah sebagaimana dia lafazkan. فقد روى الحافظ أبو داود في سننه أن نبينا صلى الله عليه وسلم في خطبة الوداع في يوم عرفة وجاء في خطبته وأفضل ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Dalam Sunan Abi Dawud diriwayatkan bahwa Rasulullah dalam haji wada'nya berkhutbah, di mana dalam khutbahnya beliau menyebutkan yang maknanya, dan kalimat yang paling afdal aku dan para nabi sebelumku serukan adalah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, tiada Tuhan selain Allah yang Maha Esa, tiada sekutu baginya. وقد قيل يا رسول الله أمن الحسنات لا إله إلا الله قال هي أحسن الحسنات. Dan sungguh pernah Rasulullah ditanya, apakah termasuk kebaikan itu la ilaha illallah wahai Rasulullah? Beliau menjawab, bahkan la ilaha illallah itu adalah kebaikan yang paling baik, terbaik. وقال عليه الصلاة والسلام يخرج من النار من قال لا إله إلا الله وفي قلبه وزن ذرة من إيمان. Dan Rasulullah telah bersabda yang maknanya pasti akan keluar dari neraka barang siapa di dunia mengucapkan dengan benar la ilaha illallah dan di hatinya terdapat inti keimanan. وجاء في بعض الآثار أن النبي عليه الصلاة والسلام أخبرنا أنه يؤتى برجل يوم القيامة فتوزن أعماله فترجح كفة السيئات، فمن خوفه ورعبه يقال له هل لك من حسنات؟ فهذا ينسى يقول لا، فإذا بالمنادي ينادي بلى ائتوا بلا إله إلا الله، فتوضع في كفة الحسنات فترجح كفة الحسنات فيؤمر به إلى الجنة. Dalam hadis Rasulullah telah menyebutkan
bahwa nanti di akhirat akan ada seorang laki-laki ketika ditimbang amalannya, seorang muslim, namun ketika ditimbang amalannya ternyata maksiatnya, timbangan keburukannya jauh lebih berat. Maka orang ini pun sedih. Maka ditanyakan kepadanya, apakah kamu ada kebaikan? Orang ini lupa tentang kebaikan yang pernah dilakukan karena begitu banyaknya keburukan. Maka tiba-tiba ada suara berseru, ada kebaikannya, bawakanlah la ilaha illallah, kebaikan yang pernah dia ucapkan dia yakini. Kemudian ditimbanglah la ilaha illallah yang pernah diyakini dan diucapkan orang ini, diletakkan pada satu timbangan lagi sehingga menjadi berat, lebih berat daripada kemaksiatannya, maka pun dia dimasukkan ke dalam surga. لا إله إلا الله العز والشرف والكرامة. La ilaha illallah adalah kemuliaan dan keutamaan. هي أصل الإسلام وأصل التوحيد. Dia adalah inti Islam dan inti tauhid. هي بطاقة النجاة يوم القيامة. Dia adalah kartu keselamatan pada hari kiamat. وأما معناها Adapun maknanya, قال الإمام الهرري رضي الله عنه وأرضاه لا إله إلا الله لا أحد له الإلهية إلا الله. Al-Imam Al-Harari radhiyallahu anhu mengatakan la ilaha illallah, maknanya tiada satupun yang berhak untuk diibadahi kecuali Allah. الإلهية هي الإبراز من العدم إلى الوجود. Tiada yang memiliki sifat ketuhanan selain Allah. Sifat ketuhanan adalah sifat maha kuasa untuk menciptakan makhluk dari tidak ada menjadi ada. وهذا الإبراز من العدم إلى الوجود لا يكون إلا لله الواحد القهار. Menjadikan makhluk dari tidak ada menjadi ada itu tidak dimiliki kecuali sifatnya Allah Subhanahu wa taala saja. وهذا المعنى فيه رد على الملاحدة. Makna la ilaha illallah dengan tafsiran ini terdapat di dalamnya bantahan terhadap kaum ateis. فإن الملاحدة يقولون لا إله والعالم مادة. Kaum ateis yang mengingkari adanya Tuhan mengatakan Tuhan tidak ada, alam semesta ini adalah intisari belaka, madah saja. فالملاحدة يقولون هذا العالم حصل صدفة. Kaum ateis mengatakan alam semesta ini adanya begitu saja, tiba-tiba. قالوا بلا خالق حصل. Mereka mengatakan alam ini ada tanpa pencipta menciptakan. ولكن يرده الواقع والحس والمشاهد. Akan tetapi telah membantah keyakinannya itu kenyataan yang ada. فإن العقل يحتم أن الكتابة لا بد لها من كاتب، وأن البناء لا بد له من بناء، وأن الضرب لا بد له من ضارب، وأن الفعل لا بد له من فاعل. Karena sesungguhnya akal sehat itu memastikan adanya suatu tulisan pasti karena ada yang menulis, adanya suatu bangunan pasti karena ada yang membangun, adanya suatu pukulan pasti karena ada yang memukul, adanya suatu perbuatan pasti karena ada yang melakukan. هذا المسجد كم عامل اشتغل به؟ Masjid yang besar ini berapa pegawai yang bekerja di sini? أنتم أهل هذا البلد رأيتم كم عامل اشتغل بهذا المسجد؟ Anda adalah warga kota ini. Berapa pegawai yang bekerja di masjid ini? هل وقف هكذا لوحده؟ Apakah masjid ini berdiri sendiri begitu tanpa pegawai atau tukang bangunan yang membangunnya? أم البناؤون بنوه؟ Atau para tukang bangunan yang telah membangunnya? هذه اللوحة التي في الخلف هل هي لوحدها صارت أم أحد عملها؟ Ini spanduk di belakang ini, apa dengan sendirinya tiba-tiba ada begitu terbentuk sendiri atau ada orang yang mencetaknya? إذا دخل ولدك إلى البيت وعينه مزرقة فورا أيش تقول له؟ من ضربك؟ لماذا؟ لأن الضربة تدل على الضارب، والكتابة تدل على الكاتب، والبناء يدل على البناء، والفعل لا بد له من فاعل. Kalau anak Anda masuk rumah dari luar, tiba-tiba masuk rumah, matanya biru, memar, maka Anda akan mengatakan, siapa yang memukulmu?
Hal ini karena pukulan itu pasti ada yang memukul. Sebagaimana bangunan ada itu pasti ada yang membangunnya. Tulisan ada pasti karena ada yang menulis. والضرب والكتابة والبناء والفعل أجزاء من العالم إذا كان الجزء يحتاج إلى فاعل فالكل من باب الأولى لا بد له من فاعل أوجده لا يشبهه بوجه من الوجوه وهو الذي اسمه الله لا شريك له. Kalau pukulan itu mesti ada yang memukul. Tulisan, bangunan ada karena ada yang membangun. Perbuatan itu pukulan ada karena ada yang melakukan. Dan itu semuanya adalah salah satu dari sebagian alam semesta. Maka kalau sebagian dari alam semesta ini kita nyatakan adanya karena begini, maka terlebih lagi alam semesta seluruhnya ini adanya pasti ada yang menciptakan. Maka yang menciptakannya itu ada, yang namanya Allah yang tiada sekutu baginya. ثم يقولون العالم مادة يعني على زعمهم الطبيعة هي التي تخلق. Kemudian kaum ateis mengatakan alam semesta ini adalah suatu madah, yakni mereka mengatakan tabiat, sifat dasar benda itu yang menjadikan benda itu ada. فقالوا الشمس تخلق الحرارة والثلج يخلق البرودة والطعام يخلق الشبع والماء يخلق الارتواء والدواء يخلق الشفاء والسكين تخلق القطع والنار تخلق الإحراق وهذا باطل لا يصح. Kemudian mereka mengatakan matahari itu menciptakan panas, es menciptakan dingin, makanan menciptakan kenyang, air menciptakan hilang dahaga, api menciptakan kebakaran menurut mereka. Dan tentu keyakinan ini tidak sah secara akal sehat. فالنبي إبراهيم عليه الصلاة والسلام النبي المبارك المسلم الطاهر العفيف البريء من الشرك والوثنيات صلى الله عليه وسلم رمي في النار العظيمة فلم تحرقه النار ولم تحرق ثيابه إلا القيد الذي ربط فيه احترق بمشيئة الله عز وجل. Maka Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, seorang nabi yang berkah, seorang nabi yang suci, seorang nabi yang bersih dari kesyirikan dan kekufuran. Beliau telah dilemparkan ke dalam tumpukan gunung api. Maka api itu tidak membakar beliau dan bajunya, hanya membakar tali yang dibelenggukan di tangan beliau. Maka api tidak menciptakan kebakaran. فإن قالوا إبراهيم نبي وهذا خاص به قلنا فإذا هناك من خصص النار ألا تحرق إبراهيم لأن النار لا تخصص نفسها. Kalau mereka mengatakan, oh iya itu Ibrahim itu nabi, yang terjadi sama dia itu khusus untuknya, maka kita katakan, ya memang benar Ibrahim nabi, yang terjadi padanya khusus untuknya. Berarti api tidak membakar itu ada yang mengkhususkannya menjadi tak membakar, bukan berarti api yang menciptakan kebakaran. فالنار عاجزة ليست خالقة. Berarti api itu lemah, tidak bisa menciptakan. الآن يوجد حيوان إما هو طائر وإما هو حيوان زاحف يقال له السمندل. هذا السمندل إذا اتسخ جلده يدخل في النار، يبقى وقتا في النار، ينظف جلده ثم يخرج من النار حيا لم تحرقه النار. Kata beliau, sekarang ini bisa kita dapati ada binatang, ada yang berupa burung, ada yang berupa binatang melata. Ada binatang melata itu disebut namanya samandal. Samandal ini apabila dia merasa badannya kotor, dia akan masuk ke dalam bara api. Dia diam di situ beberapa saat sampai merasa badannya bersih. Setelah itu dia akan keluar dalam keadaan badannya bersih, tak terbakar dengan api itu tadi. فإذا النار لا تخلق الإحراق، الله يخلق فيها الإحراق.
Jadi api tidak bisa menciptakan kebakaran. Allah lah yang menciptakan kebakaran pada api tadi. هنا لفتة صغيرة. لما رمي إبراهيم في النار جاء في القرآن وقلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. هنا ننتبه، ليس أنه لما رمي إبراهيم في النار الله كان ساكتا ثم تكلم فقال للنار، لا، إنما معناها قضينا في الأزل يا نار لا تحرقي إبراهيم، فلما رمي فيها إبراهيم لم يحترق صلى الله عليه وسلم. Kemudian ada keluar dari tema sedikit. Tadi telah dibahas oleh Syekh ketika Nabi Ibrahim dilemparkan ke dalam api sehingga tidak terbakar. Dalam Al-Quran disebutkan firman Allah, "Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim," yang maknanya aku yakni Allah berfirman kepada api, jadilah engkau dingin dan keselamatan terhadap Ibrahim. Bukan artinya tadinya Allah diam kemudian berbicara. Nah, Allah tidak disifati dengan sifat diam, juga tidak disifati dengan sifat berbicara selayaknya manusia dengan bahasa dan huruf. Makna ayat ini adalah telah ditakdirkan dan ditentukan dengan qada'nya Allah bahwa api itu tidak akan membakar Ibrahim pada saat itu kejadian. Maka ketika terjadi pelemparan Nabi Ibrahim ke dalam api itu, maka api itu pun tak membakar Ibrahim sesuai dengan yang diqada'kan Allah. لأن الله تعالى كلامه ليس ككلامنا، نحن كلامنا حادث مخلوق يتوالى ويتتابع، كلام الله لا يشبه كلام المخلوقين. Hal ini karena sifat kalamnya Allah berbeda dengan kalam kita. Sifat kalamnya Allah bukanlah kalam pembicaraan yang berurutan bahasa huruf ke huruf. Kalamnya Allah tidak sama dengan kalam seluruh makhluk. ثم لفتة أخرى، الآن ينشرون بين الناس يقولون الدين الإبراهيمي، يوهمون الناس أن سيدنا إبراهيم عليه السلام كان له دين غير دين الإسلام، وهذا باطل وضلال والعياذ بالله، فإن إبراهيم كان دينه الإسلام صلى الله عليه وسلم، هو أفضل ثاني مخلوق، أفضل أول مخلوق سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، سيدنا إبراهيم هو الثاني عليه الصلاة والسلام. Kemudian beliau juga menyebutkan faedah kedua. Belakangan ini ada segelintir orang menyebutkan istilah din Ibrahimi. Mereka bilang agama Ibrahim. Ya. Ini seolah-olah menunjukkan atau mengatakan bahwa Ibrahim itu dulu agamanya pertamanya bukan Islam, dia punya agama sendiri. Maka ini adalah kedustaan. Nabi Ibrahim itu beragama Islam. Nabi Ibrahim tidak beragama selain Islam. Bahkan Nabi Ibrahim adalah makhluk kedua termulia di alam semesta. Yang paling pertama, paling utama adalah Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua Nabi Ibrahim. La ilaha illallah, la khaliqa illallah. Jadi la ilaha illallah maknanya tiada pencipta selain Allah. Wa fiha raddun 'ala al-mu'tazilah. Dan di dalamnya terdapat juga bantahan terhadap kaum Mu'tazilah. Al-mu'tazilatul qailina bi anna Allah lam yakhluq af'al al-'ibad al-ikhtiyariyah. Yakni kaum Mu'tazilah yang mengatakan bahwa Allah itu tidak menciptakan perbuatan hamba yang ada unsur kesengajaan hamba. Qalu Allah lam yuqaddir asy-syarr min af'al al-'ibad. Mereka mengatakan Allah tidak pernah mengqadhakan keburukan dari perbuatan hamba. Ja'alu Allah 'ajizan fi mulkihi wal 'iyadzu billah. Mereka telah menjadikan Allah itu lemah dalam kekuasaannya. Bal ja'alu khaliqina kuthur ghair Allah. Bahkan mereka telah menjadikan banyak pencipta selain Allah. Hum yaqulun Allah khalaqa al-khair wa lam yakhluq asy-syarr. والشر موجود بين العباد، فإذا كان الله لم يخلق الشر
فإذا هناك إله آخر وهذا إشراك بالله. لذلك وصفهم الرسول عليه الصلاة والسلام بأنهم مجوس هذه الأمة. Mereka yakni Mu'tazilah mengatakan Allah hanya menciptakan kebaikan, Allah tidak menciptakan keburukan. Padahal keburukan dari perbuatan hamba itu ada terjadi di kalangan hamba. Maka kalau demikian berarti mereka telah menganggap ada pencipta selain Allah. Maka itulah Rasulullah mensifati mereka kaum Mu'tazilah dengan mereka itu adalah majusinya umat ini dalam hadis. مهما حاول البعض أن يلمع صورة المعتزلة فرسول الله أصدق منهم. Bagaimanapun seseorang ingin memoles sampai berkilat wajahnya keyakinan Mu'tazilah, maka sesungguhnya Rasulullah lebih benar daripada Mu'tazilah. فالرسول عليه الصلاة والسلام قال صنفان من أمتي ليس لهما نصيب في الإسلام المرجئة والقدرية. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, sinfani min ummati, ada dua kelompok dari umatku nanti tiada mereka ini bagian dalam Islam, yakni kelompok al-murji'ah al-qadariyah yang mengingkari qada dan qadar. فمن ذا الذي يتجرأ أن يرد حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ Maka siapa yang berani menolak hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? بل من يتجرأ ويرد القرآن. Bahkan barang siapa yang berani, dia sungguh juga telah menentang Al-Quran. Allah قال أفمن يخلق كمن لا يخلق. Allah berfirman, afaman yakhluqu kaman la yakhluq. الله هو الخالق، هو وصف نفسه في القرآن الله خالق كل شيء. Maknanya bahwa apakah kalian samakan pencipta dengan yang tidak menciptakan? Dan dalam Al-Quran telah dinyatakan Allah mensifati zatnya bahwa Allah lah pencipta segala sesuatu dari makhluk. قال الإمام أبو منصور البغدادي في كتابه الفرق بين الفرق لم يتوقف العلماء أو في الأسماء والصفات أجمعت الأمة بكل مذاهبها على أن المشبهة والمعتزلة ليستا من فرق الإسلام. Al-Imam Abu Bakar Al-Baghdadi dalam Abu Mansur Al-Baghdadi dalam kitabnya Al-Farqu Bainal Firaq atau Al-Asma' was Sifat telah mengatakan, menukil ijma' bahwa telah ijma' yakni bersepakat semua kaum muslimin dalam semua madhab mereka bahwa kaum musyabbihah dan kaum mu'tazilah bukanlah termasuk bagian dari kaum muslimin. La ilaha illallah Allahu khaliqu kulli syai'. Jadi la ilaha illallah maknanya Allah pencipta semua makhluk. Allahu khaliqus samawati as-sab'. Allah yang menciptakan langit yang 7. Allahu khaliqul aradin as-sab'. Allah yang menciptakan bumi yang 7. Allahu khaliqun nur wal dhalam. Allah yang menciptakan cahaya dan gelap. Allahu khaliqul malaika fi jihati fawq. Allah yang menciptakan malaikat yang bertempat di atas sana. Allahu khaliqul insa wal jinna fi jihati taht. Allah yang menciptakan manusia dan jin yang berada di alam bawah ini. Hadzal alam kulluhu Allahu khaliquhu. Alam semesta ini semuanya Allah lah penciptanya. Fallahu ta'ala la yahtaju ila syai'. Maka Allah Ta'ala tak butuh pada suatu hal pun. La yahtaju ila as-samawat. Allah tak butuh kepada langit-langit. ولا يحتاج إلى العرش. Tidak butuh pula dia kepada arsh. ولا يحتاج إلى الجنة. Allah tak butuh kepada surga. ولا يحتاج للنار. Tidak juga butuh kepada neraka. لا يحتاج للملائكة. Allah tak butuh kepada malaikat. لا يحتاج للأنبياء. Tidak butuh kepada para nabi. لا يحتاج للأولياء. Tidak butuh kepada para wali. لا يحتاج لأي شيء من مخلوقاته. Tidak butuh kepada suatu hal pun dari makhluknya. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد.
Dalam Al-Quran disebutkan yang maknanya, wahai manusia, kalianlah yang fakir butuh kepada Allah, sedangkan Allah maha kaya lagi maha terpuji. فإن الله غني عن العالمين. Allah berfirman yang maknanya, sesungguhnya Allah maha kaya tak butuh alam semesta. العالمون كل ما سوى الله. Makna al-alamun itu artinya segala sesuatu selain Allah. فالمكان من العالمين. Maka tempat itu termasuk salah satu dari alam. والعرش من العالمين. Arash itu salah satu dari alam. والجهة من العالمين. Arah-arah ini itu bagian dari alam. والجسم من العالمين. Benda dalam istilahnya disebut jisim, itu bagian dari alam. والآلات من العالمين. الآلات. Kemudian anggota-anggota tubuh yang kecil-kecil ini itu bagian dari alam juga. والله غني عن العالمين. Sedangkan Allah maha kaya tak butuh dari alam semesta. لا يجوز أن يوصف الله بما لا يليق به. Tidak boleh disifati Allah dengan sifat yang tak layak baginya. فوصفه بالاستقرار لا يليق به. Maka mensifati Allah dengan bertempat itu tak layak baginya. وصفه بالجلوس لا يليق به. Mensifatinya dengan duduk tak layak bagi Allah. وصفه بالتحيز لا يليق به. Mensifati Allah dengan bertempat tak layak baginya. وصفه بالآلات والأدوات لا يليق به. Mensifati Allah dengan anggota-anggota badan itu tidak layak baginya. فالله تعالى هو قال في القرآن المبارك فلا تضربوا لله الأمثال. Maka Allah Subhanahu wa taala telah berfirman dalam Al-Quran Al-Mubarak, fala tadribu lillahil amsal, maknanya maka jangan kalian jadikan serupaan-serupaan bagi Allah. أي لا تشبه الله بخلقه. Yakni jangan kalian samakan Allah dengan makhluknya. والله تعالى قال ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه. Allah berfirman yang maknanya, dan Allah memiliki al-asma al-husna, yakni nama-nama yang baik dan layak baginya. Berdoalah kalian dengan nama-nama yang baik dan layak itu. Kalian tinggalkanlah orang-orang yang ateis, yang mulhid terhadap nama Allah. فأسماء الله لا تقع تحت حصر عدد. Maka pada hakikatnya nama-nama Allah tidak terbatas dengan bilangan-bilangan tertentu. وقد ورد في بعض الأحاديث حصر الأسماء أو تعداد الأسماء ب99 اسم. Memang telah disebutkan dalam hadis ada penyebutan nama-nama Allah Asmaul Husna dengan jumlah 99 nama. لكن العلماء أوجبوا على كل مسلم أن يتعلم من صفات الله 13 صفة وجبت لله بالشرع وبالعقل. وقال بعض العلماء وهم الماتريدية بوجوب معرفة 20 صفة. أما الأشاعرة قالوا 13 صفة، وهذا بإجماع الماتريدية والأشاعرة. Namun demikian, meskipun nama-nama tadi disebutkan dalam sebagian hadis dalam jumlah 99, para ulama semuanya sepakat ijma' mewajibkan terhadap setiap individu mukallaf untuk mempelajari 13 sifat bagi Allah. Dan sebagian ulama mewajibkan 20 sifat. Ini adalah fatwa Maturidiyah. Sedangkan Al-Asy'ariyah mengatakan 13 sifat. Dan ini adalah ijma' kesepakatan antara Asy'ariyah Maturidiyah. وهذه الصفات 13 يقول شيخنا وإمامنا الشيخ حسام الدين قراقيرة رضي الله عنه وأرضاه في شرحها وسنشرحها بإيجاز إن شاء الله. Sifat-sifat itu telah ditafsirkan oleh para ulama, di antaranya guru beliau Al-Imam Husamuddin Qarakirah dalam tafsiran yang panjang, dan insyaallah beliau akan meringkasnya. Al-wujud, Allah mawjud la yushbihu al-mawjudat. Sifat pertama sifat al-wujud. Kita ngulang kaji Pak ya. Maknanya Allah ada, tapi adanya Allah tak sama dengan makhluk yang ada. فالله تبارك وتعالى هذا العالم كله يدل على وجوده عز وجل. Maka Allah tabaraka wa ta'ala, alam semesta ini semuanya menunjukkan akan adanya Allah. الوحدانية فالله واحد لا شريك له. Sifat kedua al-wahdaniyah,
maknanya Allah Esa, tiada sekutu baginya. لا في ذاته ولا في صفاته ولا في أفعاله. Tiada sekutu bagi Allah pada zatnya, pada sifatnya, dan pada fi'ilnya. عندما نقول ذات الله ليس معناها الله تعالى له جسم، حاشا، ذات الله حقيقة الله، أما نحن ذواتنا أجسامنا والله ليس له جسم. Ketika kita menyebutkan tentang Allah, zat Allah, itu bukan artinya badan. Tidak, maknanya hakikat Allah. Beda kalau kita bilang zat untuk diri kita, maka itu maknanya badan kita. Zat Allah, yakni hakikat Allah yang tak sama dengan zat kita. قال الإمام الطيب المبارك أبو حنيفة النعمان رضي الله عنه وأرضاه: والله واحد لا من طريق العدد ولكن من طريق أنه لا شريك له. Al-Imam yang mulia, Al-Imam Abu Hanifah, beliau telah mengatakan dalam kitabnya Al-Fiqhul Akbar yang maknanya, dan Allah itu adalah wahid esa. Tapi esanya Allah, satunya Allah, bukan dari sudut pandang hitungan, tapi dengan makna tiada sekutu baginya. Walau kana lillahi syarik lama wujidal alam. Karena seandainya Allah memiliki sekutu, tidak akan ada alam semesta ini. Fallahu wahidun la syarika lahu tabaraka wa ta'ala. Maka Allah Esa, tiada sekutu baginya, maha suci ia. Wala ahad lahu sifatun ka sifatillah. Dan tidak ada satu pun selainnya yang memiliki sifat seperti Allah. Ba'dun nasi yughalun bimahabbati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fayaquluna wal iyadzu billah Rasulullah ya'lam kulla ma ya'lamuhu Allah wa hadza batil. Kata beliau, sebagian orang ada melampaui batas dalam cinta kepada Rasulullah. Mereka saking melampaui batasnya sampai-sampai mengatakan Muhammad itu mengetahui semua perkara gaib. Na'udzubillah. Rasul sallallahu alaihi wasallam la ya'lamu illa ma 'allamahu Allah. Rasulullah itu tidak tahu kecuali apa yang diwahyukan Allah kepadanya. Hadza nassul Quran. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. Itu disebutkan dalam nas Al-Quran, ayatnya sebagaimana telah beliau bacakan, yang maknanya, dan mereka para makhluk tidak akan mengetahui dari ilmu Allah kecuali yang Allah kehendaki saja mereka akan tahu. As'alukum su'alan. Beliau akan ingin nanya, Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam yuhibbu Sayyidina Umar am la yuhibbuh? Beliau nanya, Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apakah beliau dulu mencintai Sayyiduna Umar bin Khattab atau beliau tidak mencintai Umar? Ha? Yuhibbuhu am la yuhibbuhu? Cintai apa enggak? Cinta. Yuhibbuhu. Law kana ya'lamu al-ghaib kullahu alaysa kana qala li Umar intabih Abu Lu'lu'at al-Majus al-mal'un sayaqtuluka. لكن هل قال له سيدنا الرسول؟ لا، لأنه لا يعرف. Rasulullah cinta kepada Umar bin Khattab. Seandainya Nabi Muhammad tahu perkara gaib masa depan, beliau sudah ngomong kepada Umar, hati-hati, itu Abu Lu'lu' al-Majusi itu akan membunuhmu. Tapi Nabi tak tahu perkara gaib, maka beliau tak ngomong seperti itu. Akhirnya Umar dibunuhlah orang Majusi tadi. Sayyiduna Hamzah ammu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa akhuhu min ar-radha' mata qutila? Saya nanya, Sayyiduna Hamzah, pamannya Nabi, bahkan saudara sesusuan Nabi, kapan Hamzah ini wafat? Fi ghazwati Uhud. Dalam perang Uhud beliau terbunuh. Law kana ar-rasul ya'lamu al-ghaiba kullahu ama kana qala li Hamzah la ta'ti ila al-ghazwa fa annaka satuqtal? Seandainya Nabi mengetahui semua perkara gaib masa depan, bukankah Nabi telah ngomong sama Hamzah, kamu enggak usah ikut perang Uhud, nanti kamu mati di situ. Kan begitu, tapi ternyata enggak. فإذن الذي يقول الرسول يعلم كل ما يعلم الله جعل الرسول شريكا لله والعياذ بالله وهذا ضلال والعياذ بالله.
Maka orang yang mengatakan Rasulullah mengetahui semua yang Allah ketahui, ini sudah menjadikan Rasulullah seperti Allah, dan ini tentu penyimpangan yang jelas. Na'udzubillah. القيام بالنفس أي الله لا يحتاج إلى شيء. Sifat selanjutnya qiyamuhu binafsihi, maknanya Allah tak butuh kepada suatu hal pun selainnya. لا يحتاج إلى المكان لأن المكان هو الفراغ الذي يملأه الحجم فالله ليس له حجم فلا يحتاج للمكان. Allah tidak butuh kepada tempat, karena tempat itu adalah ruangan yang diisi oleh benda. Sedangkan Allah bukan benda, bukan sesuatu yang berbentuk benda, maka Allah tidak bertempat, tak butuh pada tempat. السماء مكان الله لا يحتاج للمكان. Langit itu tempat, Allah tak butuh pada tempat. إذا قرأت قول الله تعالى في سورة الملك أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض ليس معناها الله يسكن السماء الله هو خالق السماء. Kalau anda membaca surah Al-Mulk yang telah beliau bacakan tadi, bukan berarti ayat tadi menjelaskan Allah di langit. Tidak, maknanya Allah lah yang menciptakan langit. قال الإمام الجويني رحمه الله الذي كان يلقب بالشافعي الصغير من 1000 سنة أأمنتم من في السماء أي الملائكة وقيل جبريل عليه السلام. Al-Imam Al-Juwaini sejak sekitar 1000 tahun yang silam, salah seorang ulama Islam, beliau menafsirkan ayat tadi yang terdapat dalam surat Al-Mulk. Amintum man fis sama, man fis sama maknanya malaikat, atau sebagian ulama menafsirkan maknanya Jibril yang di langit. أما الله تعالى لا يسكن السماء حاشاه. Sedangkan Allah, maka ia tidak bertempat, tidak di langit. أصلا لا يحتاج للسماء. Karena pada hakikatnya Allah tidak butuh kepada langit dan yang lainnya. إذا قرأت قول الله تعالى الرحمن على العرش استوى ليس معناها الله جلس على العرش حاشاه. Jika anda membaca firman Allah Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa, maka bukan berarti Allah duduk bersemayam di atas arsy. Maha suci Allah dari itu. قال الحافظ السبكي هنا استوى استولى. قال أبو القاسم القشيري استوى قهر. هذا يليق بالله. Al-Imam As-Subki mengatakan makna istawa dalam ayat ini istaula, yakni menguasai. Sedangkan Al-Imam Al-Qushairi menafsirkan makna istawa di sini qahara, juga menguasai, menundukkan. أما من يزعم فيقول الرحمن على العرش استوى استقر بلا كيف وحاذ بلا كيف وساوى بلا كيف فكلامه تشبيه وتجسيم وجعل الله محتاجا للعرش ويتشرف بالعرش والعياذ بالله من الباطل والضلال. Adapun orang yang berkilah kemudian berkata Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa, maknanya Allah duduk bersemayam di atas arsy tapi tak sama dengan duduk semayamnya kita, maka ini adalah tasbih, penyerupaan Allah terhadap makhluknya, bukanlah tauhid kepada Allah. فالله لا يحتاج لشيء من مخلوقاته لا ينتفع بمخلوقاته ولا ينضر من مخلوقاته تبارك ربنا وتعالى. Maka Allah tidak butuh kepada suatu hal pun dari makhluknya, tak mengambil manfaat dari satu pun makhluknya, tak mendapatkan mara bahaya dari satu pun makhluknya, tidak butuh kepada satu pun makhluknya. القدم أي أن الله تبارك وتعالى موجود لم يسبق وجوده عدم. Sifat selanjutnya al-qidam, yakni bahwa Allah ada, tapi adanya Allah tidak diawali dengan ketiadaan. فالله وحده الأزلي الذي لا ابتداء لوجوده. Maka hanya Allah yang azali, yang adanya tanpa permulaan. قال سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم كان الله ولم يكن شيء غيره. Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, kana Allah wa lam yakun syai'un ghairuhu, yang maknanya Allah ada tanpa permulaan dan tidak ada sesuatu selain Allah yang azali bersamanya. Faman qala hunaka syai'un laysa lahu bidayah siwa Allah azza wa jalla, hadha ja'ala asy-syarika lillah. Maka barang siapa
yang mengatakan ada sesuatu selain Allah yang azali bersama Allah, maka dia telah menjadikan sekutuan bagi Allah. Allah qala huwal awwal. Allah berfirman, huwal awwal, maknanya hanya dialah Allah al-awwal, ada tanpa permulaan. Ma'nahu ma siwahu wujida ba'da adam. Artinya segala sesuatu selain Allah itu adanya setelah tidak ada. بعض الجهال يقولون العالم أزلي النوع والأفراد. Sebagian orang-orang yang jahil mengatakan alam ini itu azali, jenis dan individunya. وبعض الجهال يقولون العالم أزلي النوع حادث الأفراد. Dan sebagian orang-orang jahil mengatakan alam semesta ini jenisnya azali tapi individunya yang baharu. الإمام الزركشي رحمه الله في كتابه تشريف المسامع تكلم على هؤلاء وتكلم على هؤلاء ثم قال وكفرهم المسلمون وضللوهم. Al-Imam Az-Zarkashi dalam kitabnya Tashriful Masami telah membahas dua kelompok yang mengatakan tentang alam azali tadi, yang A dan yang B. Kemudian beliau akhirnya mengambil kesimpulan dan seluruh kaum muslimin sepakat menghukumi dua kelompok ini adalah sesat dan kafir dari keyakinan Islam. والبقاء الله تعالى باق بلا نهاية. Sifat selanjutnya al-baqa, yakni Allah maha kekal, tiada kepunahan baginya. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. أي هذه الدنيا كلها ستفنى أما الله تبارك وتعالى لا يجوز عليه الفناء. Allah berfirman, kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Maknanya bahwa alam semesta ini akan punah, yang tidak punah hanya Allah Subhanahu wa taala yang maha suci. وهناك أشياء الله تعالى استثناها من الفناء كالجنة والنار. Dan memang ada makhluk yang dikecualikan Allah tidak akan punah nanti hari kiamat, yakni seperti surga dan neraka. فالجنة والنار لا تفنيان. Maka surga dan neraka itu tidak akan punah لأن الله شاء لهما البقاء. karena Allah berkehendak untuk keduanya menjadi kekal. في الزمان الماضي كان يوجد رجل اسمه جهم بن صفوان جماعته يقال لهم الجهمية كفار مشركون. Pada masa silam ada orang yang bernama Jahm bin Safwan. Mereka ini bukan dari kaum muslimin. هذا جهم بن صفوان قال النار والجنة تفنيان. Mereka ini bukan ajarannya Islam ya. Jahm bin Safwan ini keyakinannya surga dan neraka punah. وهذا ضد القرآن. Dan jelas itu bertentangan dengan Al-Quran. تبعه بعض الأشخاص فقالوا الجنة تبقى أما النار تفنى بعد 800 عام وهذا ضد القرآن. Kemudian sayangnya ada segelintir orang yang mengaku sebagai pemikir, mengikuti keyakinan Jahm dan mengatakan neraka itu nanti setelah berlalu 800 tahun akan punah. Maka sungguh ini bertentangan dengan Al-Quran. القدرة الله تعالى متصف بصفة القدرة الأزلية الأبدية بها يوجد وبها يعدم وهذا العالم أوجده الله تعالى بقدرته والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون أي بقوة أي بقدرة فالله بقدرته أوجد العالم. Sifat selanjutnya adalah Al-Qudrah, yakni Maha Kuasa. Dengan sifat itu Allah menciptakan makhluk dari tidak ada menjadi ada, dan menjadikan makhluk dari yang tadinya ada menjadi tidak ada. Allah Subhanahu wa taala telah memfirmankan yang maknanya, dan langit ini aku, yakni Allah, ciptakan dengan kudrah. Wa qudratullahi laysat bil alat. Namun kudrahnya Allah, kuasanya Allah bukan dengan anggota badan. Wa amma qaulullah ta'ala innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun فليس معناه الله يخلق بكن كن لا هذا قال بعض العلماء إخبار على أن الله تعالى إذا قضى في الأزل شيئا أن يكون لا بد أن يكون.
Adapun firman Allah, innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun, maka bukan artinya Allah itu mengucapkan kun setiap menciptakan. Karena sifat kalamnya Allah bukan suara dan bahasa, bukan huruf. Maknanya ayat ini mengisyaratkan akan mudahnya bagi Allah untuk mewujudkan makhluk yang dia kehendaki dengan kehendaknya yang azali untuk menjadi ada, maka dia wujudkanlah dengan kudrahnya. Al-iradah, fakullu syai'in yahsulu fil alam bimasyiatillah. Sifat selanjutnya al-iradah, maka semua yang terjadi di alam semesta ini terjadi dengan kehendaknya Allah. Asya' tahsulu fil alam bimasyiatillah wa qada'illah wa khalqillah wa qadarillah bimahabbatihi wa ridah, wa asya' tasiru bi khalqillah wa masyiatillah wa qada'illah lakin la bimahabbatihi azza wa jalla. Namun perlu kita camkan, kata beliau, bahwa dari makhluk ini semuanya terjadi dengan ketentuan dan qada'nya Allah, dengan iradahnya Allah. Tapi ada makhluk, ya, dia adanya dengan ketentuan Allah, dengan qada'nya Allah, dengan qadarnya Allah. Tapi Allah mencintainya dan meridainya seperti keimanan. Dan ada makhluk ini adanya pun dengan qada dan qadarnya Allah. Allah mewujudkannya dengan kudrahnya, tapi Allah tak mencintainya, Allah tak meridainya, dan Allah tidak perintahkan hambanya untuk melakukannya, seperti kekufuran. Hadza yu'min bimasyiatillah wa qada'illah wa qadarihi wa mahabbatihi. Hadza la yu'min bi khalqillah wa masyiatillah wa qada'illah wa qadarihi la bi mahabbatihi. Seseorang yang beriman, dia menjadi beriman itu terjadinya dengan qada'nya Allah, dengan qadarnya Allah, dengan iradahnya Allah, dan Allah mencintainya. Seseorang yang tidak beriman kepada Allah, yang kafir kepada Allah, kejadiannya menjadi seperti itu dengan iradahnya Allah, dengan qada'nya Allah, dengan kudrahnya Allah, dengan iradahnya terjadi, tapi Allah tidak meridainya, tidak mencintainya. بعض المشهورين يطلعون على الفيسبوك يقولون الله تعالى لم يقدر الشر ولم يخلق الشر وكلكم تحفظون وتقولونها صباحا ومساء قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، أي من الشر الذي خلقه الله، فهذا يكذب القرآن. Kata Syekh, namun sayangnya sekarang ini ada sebagian orang karena terkenal di media sosial, Facebook atau semisalnya, muncul dengan dakwahan-dakwahan Allah katanya tidak menciptakan kebaikan dan keburukan. Katanya Allah tidak menciptakan keburukan. Padahal kita sendiri kaum muslimin setiap pagi dan petang senantiasa melafalkan Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq, min syarri ma khalaq, yakni kita berlindung kepada Allah dari keburukan yang Dia ciptakan. Berarti keburukan ini ciptaan Allah. As-sam' Allah yasma' bila udhunin wala alatin ukhra. Sifat selanjutnya sifat as-sam', yakni mendengar. Allah mendengar, tapi sifat mendengarnya Allah bukan dengan telinga, bukan dengan alat pendengaran yang lainnya. والله تعالى يسمع الأشياء البعيدة والأشياء القريبة منا على حد سواء لأن الله سمعه لا يقاس بسمعنا. Allah Maha mendengar segala suara, baik dia dekat dari kita atau jauh dari kita suara tadi, Allah mendengarnya dengan volume yang sama, karena sifat mendengarnya Allah bukan dengan telinga seperti kita. ولا يجوز أن يقال الله له سمع لا كأسماعنا، لا يجوز أن يقال لله أذن لا كآذاننا. Dan tidak boleh seseorang mengatakan Allah itu punya telinga, tapi telinganya tidak sama dengan kita. Tidak boleh. لكن الله سمعه لا كسمعنا. Kita yakini sifat sama'nya Allah, sifat mendengarnya Allah tidak seperti mendengarnya kita. نحن سمعنا مخلوق أما سمع الله أزلي أبدي. Pendengaran kita ini makhluk, sedangkan sifat mendengarnya Allah azali abadi. البصر الله تعالى يرى بلا حدقة ولا آلة أخرى. Sifat al-basar, melihat. Allah melihat tanpa dengan kelopak mata, juga tanpa alat penglihatan yang lain.
ولا يحتاج إلى الآلات Dan Allah tidak butuh kepada alat-alat penglihatan. ولا يحتاج إلى شعاع نور. Allah tidak butuh kepada bantuan pantulan cahaya. يرى الأشياء القريبة منا والبعيدة على حد سواء. Allah Maha melihat segala benda yang jauh dari kita atau dekat dari kita dengan sama. فالله تعالى ليس له آلات. Allah tiada baginya alat-alat anggota badan. أما قول الله في القرآن تجري بأعيننا ليس معناها أن الله تعالى له عين هكذا آلة والسفينة تجري فيها، حاشا، تجري بأعيننا أي بحفظنا ورعايتنا وتدبيرنا، وهنا تدبيرنا للتعظيم وليس للتعدد والكثرة. Adapun makna firman Allah tajri bi'ayunina tentang bahtera Nabi Nuh, maka bukan berarti Allah punya mata banyak kemudian bahtera perahu itu berlayar di mata-matanya Allah. Tidak. Makna ayat tajri bi'ayunina bahwa bahtera perahu itu berlayar di atas samudra yang begitu tinggi airnya dengan penjagaan Allah sehingga dia tidak tenggelam dan tidak terhanyutkan. الكلام الله تعالى يتكلم بلا لسان ولا شفتين ولا لغة عربية ولا غيرها، والله تعالى متكلم بلا حرف ولا صوت. Sifat selanjutnya sifat al-kalam, yakni sifat berfirman. Allah berkalam, berfirman bukan dengan lidah, bukan dengan dua bibir. Allah kalamnya bukan dengan bahasa Arab, bukan dengan bahasa yang lainnya, bukan dengan suara. Allah berkalam tidak seperti kalamnya makhluk. قال الإمام أبو حنيفة رضي الله عنه والله يتكلم لا ككلامنا، نحن نتكلم بالآلات من المخارج والحروف والله متكلم بلا آلة ولا حرف. Al-Imam Abu Hanifah telah memfatwakan yang maknanya dan Allah Subhanahu wa taala berkalam, namun kalamnya Allah tidak seperti kalamnya kita. Kalamnya kita itu dengan alat-alat dan makharijul huruf, dengan suara, sedangkan Allah berkalam tanpa alat-alat kalam, tanpa alat-alat pembicaraan, dan kalamnya Allah bukan bahasa dan huruf. وما نقرأه في القرآن نقول عنه كلام الله لأنه ليس من تأليف ملك ولا تركيب بشر، وهو عبارة تدل على كلام الله الذاتي الذي لا يشبه كلامنا. Ketika kita mengatakan tentang kitab suci Al-Quran kalam Allah, ini karena kitab suci Al-Quran bukanlah karangan satu malaikat pun, bukan karangan seorang manusia pun. Dan karena kitab suci Al-Quran itu menunjukkan akan sifat kalamnya Allah yang zati, bukan artinya kitab suci Al-Quran itu begitulah sifatnya Allah. إذا كتبت لفظ الجلالة الله قيل لك ماذا كتبت؟ قلت كتبت الله، ثم محوتها، هل تقول أنك محوت الله أم محوت هذه الحروف المخلوقة؟ محوت الحروف المخلوقة. Kalau Anda menulis kalimat Allah di papan tulis, kemudian ditanya, apa ini? Jawabannya apa? Allah. Apa artinya kemudian Anda menyembah tulisan alif lam lam ha itu? Tidak. Akan tetapi itu menunjukkan akan zat Allah yang tidak sama dengan makhluk. Kalau Anda kemudian menghapusnya, apa kemudian dibilang Anda menghapus hakikatnya Allah? Ya tidak. Itu menghapus tulisan yang menunjukkan, mengisyaratkan akan zatnya Allah. أما كلام الله ليس حرفا ولا صوتا ولا لغة. Maka sifat kalamnya Allah bukan berupa huruf, bukan berupa bahasa, bukan berupa suara. المشبهة تقول الله يتكلم بحرف وصوت. Kaum musyabbihah mengatakan Allah berkalam dengan suara dan bahasa. والمعتزلة يقولون الله ليس له كلام. Sedangkan kaum Mu'tazilah mengatakan Allah tak punya sifat kalam. أما أنتم أهل السنة والجماعة تقولون الله يتكلم أي موصوف بالكلام بلا حرف ولا صوت، وافقتم القرآن، أنتم في الوسط بين المعطلة وبين المشبهة. Adapun antum ahlu sunnah wal jamaah, maka antum mengatakan Allah itu disifati dengan sifat kalam,
tapi sifat kalamnya Allah bukan berupa bahasa, huruf dan suara. Maka dengan ini antum telah betul-betul menerapkan keyakinan Al-Quran. Antum berada di tengah-tengah, tidak mengikuti yang berlebih-lebihan yakni kaum musyabbihah, tidak mengikuti mereka yang membatalkan yakni kaum Mu'tazilah. العلم الله يعلم كل الأشياء جملة وتفصيلا. Sifat selanjutnya sifat al-ilmu, maha mengetahui. Allah maha mengetahui segala sesuatu secara terperinci dan secara umumnya. علم الله تعالى لا يزيد ولا ينقص. Sifat ilmunya Allah tak bertambah, tak berkurang. ليس كعلمنا. Tidak seperti ilmunya kita. نحن بعد حصول الشيء نعلم به. Kita setelah terjadi suatu perkara baru kita tahu. أما الله تعالى عالم بكل شيء. Sedangkan Allah maha mengetahui segala perkara. لذلك لا يقال عن أحد يعلم كل شيء إلا الله عز وجل. Karena itulah tidak bisa dikatakan tentang sesuatu bahwa dia tidak mengetahui, bahwa dia maha mengetahui segala sesuatu kecuali hanya untuk Allah saja. والحياة yakni bahwasanya hanya Allah yang maha mengetahui segala. Allahu hayyun bila ruhin wala damin wala qalb wala jasad wala a'dha. Sifat selanjutnya sifat al-hayat, sifat hidup. Allah hidup tanpa ruh, tanpa darah, tanpa daging, tanpa hati. Hayatullah laysat ka hayatina, la tataghayyar wala tatatawwar. Sifat hidupnya Allah tidak seperti kita. Sifat hidupnya Allah tidak berubah, tidak berkembang biak. أما ما ورد في القرآن ونفخنا فيه من روحنا أي أمرنا الملك فنفخ فيه من الروح المشرفة عندنا. Adapun firman Allah, "Fanafakhna fihi min ruhina," ruh di sini maka maknanya Allah perintahkan kepada malaikat untuk meniupkan kepada Isa ruh yang dimuliakan oleh Allah. فأرواح الأنبياء أرواح مشرفة. Maka arwahnya para nabi itu arwah yang mulia. أضيفت إلى الله لتشريفها. Disematkan dalam Al-Quran kepada Allah karena kemuliaannya. وأرواح الشياطين خبيثة. Adapun arwahnya syaitan-syaitan adalah arwah yang buruk. وليس أن الله تعالى له روح والعياذ بالله. Dan bukanlah Allah itu memiliki ruh. Na'udzubillah. بعض جهلة المتصوفة يقولون الله روح فيذكرون يقولون يا روح يا روح يا روح. هذا تكذيب للدين. Sebagian orang-orang sufi gadungan yang enggak benar ajarannya mengatakan Allah itu adalah ruh, sehingga mereka membuat zikir katanya ya ruh ya ruh ya ruh. Na'udzubillah. المخالفة للحوادث أي الله لا يشبه شيئا من مخلوقاته. Itu tadi bertentangan dengan Al-Quran. Sifat selanjutnya al-mukhalafatu lil hawadisi. Allah tidak sama dengan makhluknya. فالله تعالى ليس له جسم. Maka Allah tidak disifati dengan berbentuk. الجسم هو المركب. Sesuatu yang berbentuk atau jisim itu sesuatu yang memiliki ketersusunan. ما له طول وعرض وسمك وصورة. Sesuatu yang memiliki ukuran panjang, lebar dan bentuk. وهذه صفة المخلوق. Dan jelas ini sifatnya makhluk. فلا يجوز أن يقال عن الله جسم كالأجسام ولا يجوز أن يقال الله جسم لا كالأجسام. Maka tidak boleh seseorang mengatakan Allah itu berupa benda selayaknya benda-benda yang lain. Juga tak boleh seseorang mengatakan Allah itu ya benda tapi tidak sama dengan benda yang lainnya. Tak patut. قال الإمام أبو حنيفة رضي الله عنه ومن وصف الله بمعنى من معاني البشر فقد كفر. Al-Imam Abu Hanifah radhiyallahu anhu telah memfatwakan yang maknanya dan barang siapa yang mensifati Allah dengan satu saja dari sifat-sifat manusia maka sungguh dia telah tidak beriman. فالله لا يوصف بأنه جسم. قال الإمام علاء الدين الحنفي علاء الدين البخاري الحنفي المجسم كافر إجماعا. Maka Allah bukanlah sesuatu yang berupa benda. Al-Imam Alauddin Al-Bukhari beliau mengatakan orang yang meyakini Allah itu berupa benda bukanlah orang Islam. Al-Imam Syafi'i qablahu والشافعي سلفي صحيح قال المجسم كافر رواه عنه السيوطي في الأشباه والنظائر.
Al-Imam Asy-Syafi'i, salah seorang ulama salaf sejati sebelum Al-Imam Alauddin tadi, telah mengatakan terlebih dahulu di masa salaf, al-mujassimu kafir, orang yang meyakini Allah itu berupa benda bukanlah orang Islam. وقال الإمام أحمد بن حنبل من قال الله جسم لا كالأجسام كفر، رواه بدر الدين الزركشي في تشنيف المسامع. Al-Imam Ahmad bin Hanbal memfatwakan, barang siapa yang mengatakan Allah itu benda tapi tak seperti benda yang lainnya, sungguh dia telah tidak beriman. Fatwa ini diriwayatkan oleh Az-Zarkashi dalam kitabnya Tashniful Masami'. فمن وجد أحدا أو وجد في بعض الكتب أن المجسم مسلم فاعرف أن هذا الكلام باطل واضرب عليه لأنه مدسوس في كتب بعض العلماء. Maka jika Anda membaca kitab-kitab atau mentelaah kitab-kitab ulama, kemudian ada situ kalimat mengatakan al-mujassim itu tidak kafir, maka fatwa ini fatwa yang harus ditinggalkan. Itu adalah sisipan dalam sebagian kitab ulama-ulama mu'tabar. Amma qaulullah ta'ala Allahu nurus samawati wal ard, laysa ma'naha Allah ta'ala dawus samawati wal ard. قال سيدنا عبد الله بن عباس رضي الله عنهما الله نور السماوات والأرض، أي الله هادي الملائكة في السماء لنور الإيمان وهادي المؤمنين من أهل الأرض لنور الإيمان. Adapun firman Allah, Allahu nurus samawati wal ard, maka bukan artinya Allah itu cahaya yang cahayanya menerangi langit dan bumi, tidak. Maknanya sebagaimana ditafsirkan oleh Sayyidina Abdullah bin Abbas, sahabat Nabi, sepupu Nabi radhiyallahu anhuma, bahwa Allah adalah pencipta nur iman di hati para malaikat yang tempatnya di langit, dan yang menciptakan nur iman di hati orang-orang beriman di bumi. Amma an-nur wadh-dhalam fallahu khaliquhuma. Adapun cahaya dan kegelapan itu Allah lah yang menciptakan. Wallahu ta'ala laysa nuran bima'na ad-daw. Sedangkan Allah bukanlah nur dengan makna cahaya. في بعض كتب منسوبة للمولد يقولون إن الله قبض قبضة من نور وجهه وقال لها كوني محمدا فكانت محمدا. هذا كلام باطل وضلال. Ada dalam sebagian kitab-kitab maulid yang disisipkan oleh segelintir orang, katanya Allah itu berupa cahaya yang berbentuk. Kemudian katanya Allah menggenggam cahaya wajahnya, kemudian meniupkan dan berkata, jadilah Muhammad, maka jadilah Muhammad. Ini adalah fatwa penyimpangan yang bertentangan dengan Islam. Allah Ta'ala laysa jisman nuraniyan wa laysa jisman zalamiyan. Allah laysa jisman wa Muhammadun laysa juz'an min Allah wal'iyadhu billahi azza wa jal. Allah bukanlah berupa benda berbentuk cahaya. Allah juga bukanlah sesuatu yang berbentuk seperti kegelapan. Allah yang menciptakan keduanya tidak sama dengan keduanya. Allah bukan benda dan Muhammad juga bukan bagian dari Allah. وأما قول الله تعالى إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه، ليس معناها أن الله في جهة السماء والعمل الصالح يطلع إليه، حاشا. قال سيدنا عبد الله بن عباس رضي الله عنهما الكلم الطيب كلا إله إلا الله يرفع العمل الصالح، لأن العمل الصالح بدون الإيمان بلا إله إلا الله ليس مقبولا عند الله عز وجل. فشرط القبول الأول الإيمان، ثم يقبل العمل الصالح فيرفع إلى محل الكرامة أي المحل المكرم عند الله، والله ليس في جهة السماء. Adapun firman Allah, ilaihi yas'adul kalimut thayyib wal amalus salihu yarfa'uh, maka bukan artinya Allah itu tempatnya di atas dan amalan soleh hamba itu naik dekatnya. Tidak. Maknanya sebagaimana ditafsirkan oleh sahabat Nabi Abdullah bin Abbas, bahwa kalimat la ilaha illallah yang diimani oleh seorang mukmin itu menjadikan amalan solehnya terangkat ke tempat atas yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena seseorang amalannya tak akan diterima tanpa iman la ilaha illallah, dan iman ini menjadi amalan soleh terangkat di tempat yang mulia di alam atas sana.
أما قول الله تعالى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى ليس معناها الله أن النبي صلى الله عليه وسلم لما صعد في المعراج إلى السماوات والله قالوا فوق قال الله تعالى دنا من محمد حتى صار أقرب من الحاجب للحاجب هذا باطل. قالت أمنا المباركة التقية النقية الرضية الهنية الولية الصديقة حبيبة الله وحبيبة رسول الله صلى الله عليه وسلم أم المؤمنين عائشة بنت أبي بكر الصديق رضي الله عنها وعن أبيها سألت رسول الله عن هذه الآية قال ذاك جبريل دنا مني حتى صار أقرب من ذراعين رواه البخاري في الصحيح. Adapun firman Allah, summa dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna. Maka ayat ini bukan artinya Allah mendekat kepada Nabi Muhammad sehingga dekat jaraknya lebih dekat daripada antara alis kanan ke yang kiri atau lebih dekat daripada dua hasta. Tidak. Seperti yang dituduhkan sebagian orang. Maka maknanya adalah ketika Nabi Muhammad naik ke alam atas sana, itu telah ditanyakan langsung oleh As-Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, wanita salihah taqiyah naqiyah Ummul Mukminin. Beliau berkata, Aisyah, saya yang pertama kali bertanya kepada Nabi tentang makna ayat itu. Siapa yang dimaksud dalam ayat itu mendekat kepada anda wahai Rasulullah? Maka Rasulullah mengatakan, dzaki Jibril. Itu adalah Jibril yang mendekat kepadaku sehingga jaraknya lebih dekat daripada dua hasta. Ini riwayat disebutkan dalam Sahih Al-Bukhari. Ummuna Aisyah tahirah, naqiyah, bari'ah. Ummu kita Aisyah, wanita yang suci, wanita yang terlepas dari tuduhan-tuduhan keji. Nas'alullah ta'ala an tashfa' lana yawm al-qiyamah. Kita minta kepada Allah agar menjadikan Aisyah mensyafaati kita hari kiamat. Ay yushaffi'aha Allahu fina yawm al-qiyamah. Menjadikan beliau mensyafaati kita pada hari kiamat. Wa la'ana Allahu man la'anaha. Dan terlaknatlah orang yang melaknat Aisyah. Wa qatala Allahu man la'anaha. Semoga Allah binasakan orang-orang yang melaknat Sayyidah Aisyah. Wa masakha Allahu man la'anaha. Semoga Allah binasakan mereka yang melaknatnya. Thumma qaulullah ta'ala wa huwa ma'akum aynama kuntum. Qala Sayyiduna Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma ay 'alimun bikum aynama takunu. Dan firman Allah, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, maka Sayyiduna Abdullah bin Abbas telah menafsirkan yang maknanya, dan dia Allah maha mengetahui kalian dimanapun kalian berada. Bukan artinya Allah bersama kalian dimanapun kalian berada. Wa amma al-hadith al-ma'ruf baina an-nas bi hadith al-jariyah anna an-nabiy sa'ala imra'atan sawda ma jariyatan sawda أين الله فقالت في السماء قال الإمام الشافعي اختلف عليه في متنه وسنده فلا حاجة للدخول فيه. Adapun suatu hadis yang disebut dengan hadisul jariyah, hadis yang berbicara tentang seorang hamba sahaya perempuan yang berkulit hitam, di mana dalam hadis itu diriwayatkan bahwa Rasulullah berkata dengan lafaz aina Allah, kemudian si perempuan disebutkan menjawab fis sama, maka Al-Imam Asy-Syafi'i telah berkomentar tentang hadis ini, diperselisihkan oleh para ulama hadis tentang sanadnya dan matanya, maka tidak butuh untuk dibahas dan dijadikan dalil dalam perkara akidah karena diperselisihkan oleh para ulama. Al-Mujassimatu al-Musyabbihatu akhadhat hadha al-hadith asas aqidatiha لتثبت أن الله يسكن السماء وهذه عقيدة اليهود ليست عقيدتكم. Sedangkan kaum musyabbihah, mereka telah menjadikan hadis jariyah ini sebagai panduan pokok untuk menguatkan keyakinan mereka yang mengatakan Allah menurut mereka di langit. Ini bukan akidah kita, ini bukan akidah anda, ini akidahnya kaum Yahudi. Wa amma al-hadits al-ma'ruf bi hadits an-nuzul فهذا له روايات ينزل ربنا ينزل ربنا أمر ربنا فإذا الذي ينزل هو الملك بأمر من الله وهذا نزول رحمة لا نزول نقلة من الله عز وجل لأن الله موجود بلا مكان. Adapun suatu hadis yang disebut dengan hadisun nuzul, hadis turun,
Maka hadis ini telah diriwayatkan dalam banyak riwayat, dalam banyak matan riwayat sanad. Ada riwayat dengan lafaz yanzilu rabbuna, ada riwayat dengan lafaz yunzilu rabbuna, ya. Ada riwayat ya'muru rabbuna. Maka dengan banyaknya riwayat ini mengisyaratkan bahwa yang dimaksud turun dalam hadis ini adalah Jibril dengan perintah Allah dari langit tinggi ke langit pertama. Malaikat dengan perintah Allah turun dari langit atas ke langit pertama, bukan Allah yang disifati dengan turun. أحد المجسمة يقول الله مستقر على العرش حقيقة وينزل إلى السماء الدنيا حقيقة. كيف هذا التناقض؟ Salah seorang kaum musyabbihat, mereka mengatakan Allah itu bertempat di atas arsy, benar-benar bertempat di atas arsy. Kemudian kata mereka Allah itu kemudian turun, benar-benar turun ke langit pertama. Ini kayak mana dia bilang begini ini? وبعضهم يقول قال من الأدلة على أن الله يسكن السماء قال الحمار عندما يشرب يرفع رأسه إلى السماء. Bahkan beliau pernah mendengar sebagian mereka mengatakan di antara bukti kalau Allah itu di langit, keledai itu kalau selesai minum dia mendongakkan kepalanya ke atas. وحيد القرن دائما رأسه إلى الأرض. ماذا يعني هذا؟ وحيد القرن هذا مثل البقرة الكبيرة له قرن واحد. Nah, ini sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad. Badak cula satu itu enggak pernah dia mendongakkan kepalanya kalau minum ke atas. Kalau udah minum ya kepalanya ke bawah saja. Hal ma'nahu Allah Ta'ala fi jihati tahad? Apakah kemudian maknanya Allah di bawah? Karena kalau binatang tadi minum kepalanya ke bawah terus. Lakin al-mujassimata la fahma laha faqtadat bil himar sahibiha. Namun kaum musyabbihah itu mereka memang tak faham tentang akidah. Mereka jadikan keledai sebagai panduan untuk berakidah. Amma antum indama tad'un Allah Ta'ala tarfa'una aydiyakum bittijah as-sama' la li'anna Allah yaskunu as-sama'. As-sama'u qiblatu ad-da'awat wa mahbitu ar-rahamat wal ka'batu qiblatu as-salawat wallahu mawjudun bila makan. Adapun anda sekalian ketika berdoa menengadahkan telapak tangan ke arah atas, itu bukan karena Allah di atas. Hal itu karena langit kiblatnya doa. Dari langitlah turunnya rahmat dan barakat. Sebagaimana kalau kita salat menghadap bangunan Ka'bah, bukan karena Allah di Ka'bah, itu akan tetapi karena Ka'bah kiblatnya salat. Qala Sayyiduna al-Imam al-Wali al-Salih al-Siddiq المبارك الشفيع أبو بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه كيف تحيط به الأماكن وهي صنعه. Sahabat yang mulia, seorang wali yang mulia, seorang yang jujur as-siddiq, Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq pernah mengatakan, diriwayatkan dari beliau yang maknanya bagaimana bisa dikatakan Allah diliputi dengan arah dan bertempat sedangkan Allah lah pencipta itu semua. Qala Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma anta az-zahir falaysa fawqaka shay wa anta al-batin falaysa dunaka shay. Qala al-Imam al-Baihaqi radhiyallahu anhu man kana la fawqahu shay wa la dunahu shay kana mawjudan bila makan. Dalam hadis yang sabit telah diriwayatkan bahwa Rasulullah pernah berkata, Allahumma anta az-zahir, ya Allah engkau adalah az-zahir, tiada sesuatu di atasmu, dan engkau ya Allah al-batin, tiada sesuatu di bawahmu. Al-Imam Al-Hafidh Al-Baihaqi ketika meriwayatkan dan menafsirkan hadis ini kemudian berkomentar, Allah ketika dinyatakan oleh Nabi tidak ada sesuatu di atasnya, tidak ada sesuatu di bawahnya, berarti Allah ada tanpa bertempat. ويجب الإيمان بأن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم هو عبد لله ورسول لله. Dan wajib beriman bahwa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah hamba Allah dan utusan Allah. هو أفضل خلق الله، أعظم خلق الله، أشرف خلق الله، أكرم خلق الله. Beliau adalah
makhluk Allah yang paling mulia. Beliau adalah makhluk Allah yang paling utama, yang paling afdal. هو بشر من لحم وعظم لكنه منور عليه الصلاة والسلام. Beliau manusia dengan darah dan daging, namun beliau dikelilingi, diliputi dengan cahaya. قال الصحابة إذا رأيت وجهه حسبت الشمس طالعة صلى الله عليه وسلم. Para sahabat mengatakan, apabila kamu melihat wajah beliau, maka kamu akan menyangka itu matahari yang sedang terbit. والله تبارك وتعالى خلق محمدا كاملا مكملا صلى الله عليه وسلم. Dan Allah tabaraka wa ta'ala ciptakan Sayyidina Muhammad dalam keadaan rupa yang sempurna. وهو صادق في كل ما يبلغه عن الله. Beliau jujur dalam semua yang beliau sampaikan dari Allah. هو أخبرنا أن أول شيء خلق في العالم هو الماء والعرش. Beliau mengkhabarkan kepada kita bahwa makhluk yang paling pertama tercipta adalah makhluk yang disebut dengan air dan kemudian arsh. قال عليه الصلاة والسلام كان الله ولم يكن شيء غيره وكان عرشه على الماء أي وخلق العرش من الماء. Rasulullah bersabda, kana Allah wa lam yakun syai'un ghairuhu, maknanya Allah ada tanpa permulaan dan tidak ada sesuatu selain Allah yang azali bersamanya. Wa kana 'arshuhu 'alal ma', dan adalah arsy-Nya Allah diciptakan dari air, yakni air makhluk pertama kemudian diciptakan dari air ini arsy. والله تعالى يقول وجعلنا من الماء كل شيء حي ومحمد من الأحياء. فإذا أصل الأحياء من أين؟ من المخلوقات من الماء. Dan Allah berfirman, disebutkan dalam Al-Quran, وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ, yang maknanya dan kami, yakni Allah ciptakan segala yang hidup dari air. Nabi Muhammad itu termasuk makhluk hidup, dan makhluk hidup diciptakan dari air, maka berarti Nabi Muhammad pun berasalnya dari air itu sebagaimana yang lain. بعض الناس يغالي فيقول في مديح عن سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام يا أول خلق الله. يا أول خلق الله بالرتبة نعم، بالفضل نعم، بالكرامة نعم، لكن بالمخلوقية فهذا ضد الحديث وضد القرآن. Beliau mengatakan ada segelintir orang berlebih-lebihan dalam cinta kepada Nabi. Dalam madih, dalam nasyid-nasyid mereka mengatakan tentang Nabi, ya awwala khalqillah, kata mereka, wahai makhluk Allah yang paling pemula. Kalau Nabi Muhammad makhluk yang paling mulia, paling utama dari kedudukan, ya. Tapi kalau dibilang Nabi Muhammad makhluk yang paling pertama ada, tercipta, maka ini menentang Al-Quran. ما اسم والد الرسول عليه الصلاة والسلام؟ Siapakah nama ayahnya Nabi? عبد الله. واسم أمه المباركة؟ Nama ibunda beliau? أمه وأبوه قبله أم هو قبلهم؟ Ayah dan ibu Nabi sebelum Nabi atau setelah Nabi? أمه وأبوه قبله. كيف يقولون محمد أول خلق الله؟ Ayah ibu Nabi ya sebelum Nabi lah. Kalau begitu bagaimana mereka mengatakan Muhammad makhluk yang pertama? هذا خلاف المشاهد والمعروف بين الناس. Jadi keyakinan itu bertentangan dengan perkara yang memang real, dengan kasat mata kita bisa lihat. ثم الرسول لما قال وكان عرشه على الماء ما قال وكنت أنا موجودا، قال وكان عرشه على الماء والنبي لا يخفي شرعا على أحد. Kemudian Nabi sendiri bersabda, wa kana arshuhu 'alal ma', makhluk yang pertama adalah air, kemudian yang kedua arsy tercipta dari air. Nabi tidak mengatakan akulah makhluk pertama, tidak. Nabi tidak akan menyembunyikan hukum syara'. Maka beliau tidak mengatakan beliau makhluk pertama. Airlah makhluk pertama tercipta, kata beliau. وسيدنا الرسول محمد صلى الله عليه وسلم لم يخلق من نور، خلق من نطفة أبوين. Dan Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak tercipta dari nur cahaya. Beliau tercipta
dari mani suci kedua orang tuanya. أما الحديث الذي يروونه وهو مكذوب يقولون أول ما خلق الله نور نبيك يا جابر، فهذا حديث قال عنه الحافظ السيوطي ليس له إسناد معتبر، وقال المحدث أحمد الغماري حديث مكذوب موضوع، وقال الحافظ الهرري حديث مكذوب لا يصح. Adapun yang disebut oleh segelintir orang dengan hadis namanya hadis Jabir, yang mereka mengatakan bahwa Nabi kata mereka bersabda, makhluk yang pertama diciptakan adalah nur Nabimu wahai Jabir. Maka Al-Imam Al-Hafidh As-Suyuti telah mengatakan tentang hadis ini tidak ada sanadnya yang diterima. Al-Imam Al-Hafidh Al-Humari telah mengatakan hadis ini adalah hadis maudhu yang dusta. Al-Imam Al-Hafidh Abdullah Al-Harari mengatakan hadis ini maudhu, palsu, tidak sahih sama sekali. وسيدنا الرسول صلى الله عليه وسلم لا يشفع لكافر يوم القيامة. Dan wajib kita imani bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak akan memberikan syafaat kepada orang kafir pada hari kiamat. Allah قال فما تنفعهم شفاعة الشافعين. Maksudnya? فما تنفعهم شفاعة الشافعين. Oh, al-ayat. Allah berfirman yang maknanya, maka tidak akan bermanfaat bagi mereka yang kafir syafaat para pemberi syafaat. ولا يشفعون إلا لمن ارتضى. Quran. Allah berfirman wala yashfa'una illa liman irtadha, yang maknanya dan para pemberi syafaat tidak akan memberikan syafaat kecuali bagi orang yang beriman. أي ارتضى الإيمان بالله والرسول صلى الله عليه وسلم. Dalam ayat itu liman irtadha maknanya bagi orang yang ridha keimanan kepada Allah dan Rasulnya. ومن الأمور التي يجب الإيمان بها أن أبا لهب لا يخفف عنه النار يوم القيامة. Kemudian beliau menegaskan di antara perkara yang wajib untuk diimani bahwa Abu Lahab itu tidak diringankan siksa neraka baginya pada hari kiamat. لا يصح ما ينشرونه في ذكرى المولد النبوي الشريف، يقولون أبو لهب في كل يوم مولد النبي الله يخفف عنه العذاب، هذا باطل وضلال. الله يقول فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. Allah berfirman tentang orang-orang yang kafir, fadzuqu falan nazidakum illa adzaba, yang maknanya maka kalian rasakanlah siksa ini, maka tidak akan kami tambah untuk kalian kecuali azab, yakni semakin bertambah azab. Maka tidak sahihlah fatwa yang diedarkan sebagian orang, katanya Abu Lahab setiap hari maulid Nabi diringankan azabnya. إن قالوا لكم هذا في البخاري تأخذون لهم في البخاري رؤيا رآها العباس قبل أن يسلم، ما قالها الرسول صلى الله عليه وسلم، والعباس ليس هو صاحب التشريع في العقائد. عرفنا؟ فإذن هي كذلك قصة رؤيا رواها البخاري بلا إسناد معلقة. رآها قبل أن يسلم. Kalau kemudian ada yang berdalih begini, ini dasarnya ada dalam kitab Sahih Bukhari, kata mereka. Maka jawaban kita, baca dengan benar tentang hadis tadi. Hadis itu adalah bercerita tentang suatu mimpi yang dilihat oleh Al-Abbas, paman Nabi sebelum masuk Islam, tentang Abu Lahab. Dan Rasul tidak menetapkan itu sebagai suatu hukum. Lagian Al-Abbas bukanlah penentu hukum. Maka hadis ini tidak bisa dijadikan landasan untuk menetapkan fatwa hukum keringanan bagi orang-orang yang tidak beriman. إخواني أحبابي، لن نستطيع تأخر بنا الوقت أن ننهي كل الحديث، لكن بفضل من الله تعالى أوجزنا ما استطعنا من أصل الإيمان الذي هو الطريق إلى أهل السنة والجماعة. Subhanallah, kata beliau, para hadirin yang tersayang, kita tidak akan bisa untuk menyelesaikan perincian semua hadisnya begitu karena waktu kita yang sudah larut malam. Namun dengan izin Allah kita telah meringkas semampunya inti daripada dua kalimat syahadat yang merupakan landasan akidahnya Ahlus Sunnah wal Jamaah. بعد الإيمان بالله والرسول وأداء الواجبات واجتناب المحرمات جميل أن نسلك طريق التصوف. Setelah beriman kepada Allah dan Rasulnya,
kemudian melaksanakan kewajiban, menjauhi hal yang diharamkan adalah suatu perkara yang bagus apabila kemudian kita meniti jalan kaum tasawuf. ما معنى التصوف يا أحباب؟ Apa itu makna tasawuf, wahai para hadirin tercinta? يقول رئيس جمعية المشايخ الصوفية في لبنان الشيخ الدكتور جميل حليم: التصوف علم وعمل وتعليم. علم وعمل وتعليم. Salah seorang ulama di Syam, beliau adalah pimpinan daripada para ulama tasawuf Timur Tengah, mursyid daripada 40 tarekat Mu'tabarah di Syam, bernama Syekh Dr. Jamil Halim hafizahullah, menyatakan makna tasawuf adalah ilmu, mengamalkan ilmu, al-ilmu summa al-amalu summa ta'lim, yakni mengetahui tentang agama, kemudian mengamalkan tentang ilmu agama yang telah diketahui dan mengajarkan ilmu agama yang telah diketahui. فالذي لا يتعلم لا يحلم أنه يصير صوفيا. Jadi orang kalau tidak belajar, dia enggak akan bisa menjadi seorang sufi. لأن التصوف طريق إلى محبة الله. Karena tasawuf itu jalan untuk pada mahabbatullah. والله لا يحب الجاهل. Dan Allah itu tidak mencintai orang yang jahil. فإذا أول شيء العلم. Maka jadi yang paling pertama itu adalah ilmu. ثانيا العمل، أداء الواجبات واجتناب المحرمات. Yang kedua adalah mengamalkan ilmu, melaksanakan kewajiban, menjauhi hal yang diharamkan. هذا طريق التصوف. Inilah jalan tasawuf. وأسرع طريق في التصوف أن تعلم الناس الخير. Dan jalan yang paling cepat dalam tasawuf adalah Anda mengajarkan kepada manusia kebaikan. بعض الناس يدعون لأنفسهم التصوف وهم فارغون لا علم لهم ولا جهل ولا علم لهم ولا فهم. Karena ada segelintir orang mengaku mereka pengamal tasawuf, namun pada hakikatnya mereka jahil dalam ilmu agama. Tiada bagi mereka ilmu agama tentang hukum. مرة أحدهم يدعي أنه شيخ طريقة، قال لأتباعه: الله ينزل رأسه من السماء يقول لهم يلا يا عبادي على الجامع. A'udzubillah. Kata beliau, di sana ada satu orang mengaku sebagai mursyid tarekat. Kemudian dia mengatakan kepada jamaahnya, katanya Allah itu seperti manusia, kalau hari Jumat menoleh menggandul-gandulkan. Menggandul-gandulkan apa ini? Menggantungkan kepalanya dari langit, kemudian mengatakan, kata mereka, ayo hambaku, ayo Jumatan katanya, ke Masjid Jami katanya. امرأة تدعي أنها شيخ الطريقة كان لها 70 مريدة، قالت أنا كل ليلة يأتيني ربي وينام معي ويفعل كذا وكذا. Kata Syekh, di sana itu ada satu orang perempuan mengaku dia itu seorang sufiyah sejati, punya 70 murid. Ini perempuan setiap hari mengaku dia sebagai waliyah. Dia pernah mengatakan, katanya setiap malam Allah itu turun tidur bersamaku dan bikin begini bersamaku, katanya. رجل جاهل في الزمان الماضي كان يفتح الجبة هكذا يقول: ما في الجبة إلا الله. الإمام الرفاعي قال: لو كان على الحق ما قال أنا الحق. Dulu pada masa silam pernah ada satu orang memakai jubah, pandai berbahasa Arab. Dia kemudian suatu ketika membuka jubahnya begini dan mengatakan, tidak ada yang di dalam jubah ini kecuali Allah, katanya. Yani dia mengaku dialah Allah. Al-Imam Ahmad Ar-Rifai, pimpinan tarekat Rifaiyah pada waktu itu, mengatakan kalau orang itu akidahnya yang benar, dia tidak akan mengaku sebagai Allah. Itu ngakunya sufi. أحدهم قال: الله تبارك وتعالى يقول للولي: عبدي أطعني فأعطيك أن تقول للشيء كن فيكون، والعياذ بالله. وهذا يدعي أنه شيخ ومتصوف وشيخ الصوفية ولا أدري إيش. Beliau pernah mendapati ada satu orang mengaku sebagai mursyid tarekat dan memfatwakan kepada jamaahnya, Allah itu berfirman kepada orang saleh, kepada wali, wahai hambaku, taatlah kepadaku, maka akan aku anugerahkan kepadamu, kamu mengatakan kun, akan terjadilah, katanya. Na'udzubillah. إخواني أحبابي، في الختام أوصيكم بملازمة مجالس العلم المعتبرة.
beliau mewasiatkan kepada kita, wahai para hadirin tersayang, langgengkanlah, yakni senantiasalah Anda berada di majlis ilmu, ahli ilmu yang betul-betul muktabar keilmuannya. هذا الشيخ له معهد أهل الاعتدال السني، وهذا الشيخ له معهد أهل السنة والجماعة، هما يرشدونكم إلى ما تريدون من خير وبركة بإذن الله. وهناك المعهد الكبير، معهد شهامة، معهد شباب أهل السنة والجماعة، الذي يعلم عقيدة الأشاعرة والتصوف الحقيقي لتلتحق بها أنتم وأبناؤكم وترون الخير بإذن الله عز وجل. Beliau dalam kunjungannya tahun ini ke Indonesia telah mengunjungi beberapa pesantren yang memang akidahnya Ahlus Sunnah wal Jamaah tulen. Di antaranya beliau berkunjung ke pesantren Buya Utsman, namanya Dar Aswaja di Rokan Hilir. Kemudian pesantren kita, kemudian beliau ada pesantren yang beliau kenal di asuhnya namanya Syahamah, itu ada juga di Indonesia. Jadi ada pesantren seperti itu, datangilah pesantren-pesantren semisal ini yang memang murni ajarannya Ahlus Sunnah wal Jamaah asli. من سمعتموه يقول الله جسم أو الله في جهة فوق أو مستقر أو الله له صورة وله صوت وله حرف بالكلام وله آلات وأدوات، اعرفوا أنه ليس سنيا، هذا شاذ ليس من أهل السنة والجماعة. تقولون له قل لا إله إلا الله محمد رسول الله واترك هذا المعتقد الفاسد لترجع إلى أهل السنة والجماعة. Kemudian beliau mengingatkan, jadi barang siapa yang Anda dengar dia mengatakan Allah itu berada di atas, atau dia mengatakan Allah itu duduk di atas arasy, atau dia mengatakan Allah itu berupa benda tapi tidak sama dengan benda yang lainnya, maka ketahuilah bahwasanya itu bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dia telah keluar dari akidahnya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Perintahkan dia bersyahadat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dan meninggalkan keyakinan yang berseberangan dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah itu. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد طه الأمين. ربنا نسألك بأسمائك الحسنى وآياتك العظمى ونسألك بجاه حبيبك محمد والمرسلين والملائكة المقربين والأولياء والعارفين أن تغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. ربنا من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على كامل الإيمان. اللهم ربنا واجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا مباركا مؤزرا معصوما. اللهم وأعط كل واحد ممن حضرها هنا سؤله من خيري الدنيا والآخرة. اللهم ربنا وارزقنا علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وجسدا على البلاء صابرا يا رب العالمين. اللهم ربنا كرامة لكتابك المبين وكرامة لكل من له كرامة عندك، فرج عن أهلنا في فلسطين ولبنان وبورما وكل أرض وبلد. اللهم احقن دماء المسلمين في فلسطين ولبنان وبورما وكل أرض وبلد. اللهم احفظ بلاد أندونيسيا من الفتن يا رب العالمين، واحفظ المسلمين من الفتن يا رب العالمين. اللهم ربنا اضرب الظالمين بالظالمين واحفظ المسلمين من بينهم آمنين سالمين غانمين يا رب العالمين. اللهم ربنا واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمن أوصانا بالدعاء يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد طه الأمين. بارك الله فيكم. إذا كنتم تحبون أحد له سؤال فليتفضل. Kata beliau, apabila ada pertanyaan diperkenankan oleh panitia, silahkan diajukan, mungkin beberapa pertanyaan saja. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi saya mengatakan ada orang yang berbeda Tuhan yang mengatakan bahwa Nabi Muhammad SAW mengetahui segala sesuatu sebagaimana Allah mengetahui segala sesuatu. Jadi Allah mengetahui segala sesuatu. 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 Allah mengetahui segala se
pada saat kita melakukan sesuatu ibadah, kadang para Wahabi menyatakan kalau ibadah itu baik, tentu Nabi yang akan menjawab misalkan melakukannya. Bagaimana menurut saya? Salah. Binisbati ila al-ghulu. Qultum annahu yujad man yughali. نعم Annahu yadda'i anna Rasul ya'lamu kulla ma ya'lamu. Thumma qala kaifa binisbati ila al-wahhabiyyin نعم alladhi yaqul idza kana al-fi'lu hasanan ar-rasul fa'alahu qablana lakin ar-rasul ma fa'ala kaifa hadha mujiban. البدعة الحسنة يكفي يقول الشيخ عبد الله الهراري رضي الله عنه طالب الحق يكفيه دليل واحد والذي لا يريد الحق لو أعطيته 1000 دليل لا يريد الحق. Kata beliau, guru beliau Al-Imam Al-Hafidh Abdullah Al-Harari pernah memfatwakan talibul haqqi, orang yang betul-betul mencari kebenaran, yakni nahnya untuk tahu yang benar, maka dia cukup satu dalil Anda sampaikan dia akan nerima. Tapi kalau orang ini tidak mau mencari kebenaran, maka ribuan dalil Anda berikan dia tak akan menerima. روى مسلم في الصحيح من طريق جرير بن عبد الله البجلي أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها بعده من غير أن ينقص من أجورهم شيء ومن سن في الإسلام سنة سيئة فعليه وزرها ووزر من عمل بها بعده من غير أن ينقص من أوزارهم شيء. Al-Imam Al-Bukhari melalui jalur Jarir bin Abdullah Al-Bajali, beliau meriwayatkan bahwa Rasulullah pernah bersabda yang maknanya barang siapa yang mensunnahkan, yakni melakukan amalan yang baik dalam Islam, perkara baru yang baik dalam Islam, dia dapat pahala dan dapat pahala dari orang yang mengikutinya tanpa mengurangi pahala orang yang mengikutinya. Dan barang siapa yang melakukan suatu perbuatan baru yang sayyi'ah dalam Islam, dia mendapat dosa dan dapat cipratan dosa dari orang yang mengikutinya tanpa mengurangi dosa orang yang mengikutinya itu sedikit pun. في زمن الرسول صلى الله عليه وسلم كان الرسول يصلي مع الصحابة فركع النبي ركع الصحابة لما رفع النبي قال سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد هكذا علم النبي عليه السلام. أحد الصحابة رفع رأسه فقال ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الرسول ما علمه للصحابي. لما أنهى النبي عليه الصلاة والسلام الصلاة قال من المتكلم آنفا؟ ذاك الصحابي قال أنا يا رسول الله. قال الرسول عليه السلام رأيت 37 ملكا يبتدرونها أيهم يكتبها أول. ذاك الصحابي زاد في الصلاة ذكرا لم يعلمه الرسول إياه والرسول أقره. لو كان بدعة ضلالة كان قال له النبي عليه السلام أنت تب إلى الله فعلت بدعة ضلالة أنا ما علمتك إياها لكن هذا يكفي دليلا. Cukup satu dalil. Perkara itu kalau mutlak dibilang sesat hanya gara-gara Nabi tak pernah mengajarkan, maka dengarkan ini. Dalam hadis yang sahih diriwayatkan, Rasulullah dahulu ketika salat berjamaah dengan sahabat, Rasulullah rukuk, sahabat pun rukuk. Kemudian ketika Rasulullah i'tidal, beliau membaca Rabbana walakal hamdu. Ini yang diajarkan Nabi. Kemudian sahabatnya i'tidal, ada salah seorang sahabat membaca dengan tambahan Rabbana walakal hamdu hamdan katsiran tayyiban mubarakan fih. Kemudian Nabi melanjutkan salat. Selesai salat Nabi bertanya, siapa tadi yang membaca dengan bacaan ini? Maka sahabat tadi mengatakan, saya wahai Rasulullah. Kemudian Rasulullah mengatakan,
sesungguhnya saya tadi melihat lebih daripada 30 malaikat turun dan berpacu siapa yang lebih dulu mencatat apa yang kamu baca. Seandainya perkara itu tak pernah diajarkan Nabi kemudian sesat, Nabi sudah menyalahkan sahabat dan mengatakan kamu sudah bikin bid'ah dhalalah, taubat kepada Allah. Karena Nabi tak pernah mengajarkan itu. Sahabat tadi menambah dalam salat perkara yang tak pernah diajarkan Nabi dan Nabi menetapkan itu sebagai kebenaran. وسأعطيك دليلا آخر على البدعة الحسنة. Beliau juga akan menambahkan dalil lain tentang adanya bid'ah hasanah. القرآن أفضل كتاب نزل على بشر. Kitab Al-Quran, kitab yang paling mulia diturunkan kepada manusia. لما الرسول قرأه على الصحابة والصحابة كتبوه بنقط أم بلا نقط. Ketika Rasulullah membacakan ayat Al-Quran kepada sahabat, kemudian para sahabat mencatatnya. Apakah para sahabat itu mencatat ayat-ayat tadi pakai titik-titik pada hurufnya atau tanpa titik? بلا حروف. Tanpa titik. بلا رأس آية هذه الدائرة. Tanpa ada kepala ayat itu, penggalan ayat-ayatnya, ayat per ayat begitu. Tidak ada itu. بلا ترقيم الآيات. Tanpa ada penomoran pada ayat per ayat. بلا علامة الجزء والحزب. Tanpa ada tanda juz dan tanpa ada tanda hizib. بلا علامات الوقف والسجدات. Tanpa tanda-tanda waqaf dan tanda alamat sujud. بلا الفتحات والضمات والكسرات والشدات. Tanpa harokat fathah, dhammah dan syiddah. هذه 8 أشياء هي في المصحف أم لا؟ Perkara yang 8 beliau sebutkan, itu ada enggak dalam mushaf sekarang ini? هذا بدعة ضلالة أم بدعة حسنة؟ Ada. Terus itu apakah bid'ah hasanah atau dhalalah? فهؤلاء الذين يقولون كل بدعة ضلالة كلامهم الضلالة وليسوا من أهل السنة والجماعة. Maka mereka yang mengatakan semua bid'ah mutlak dhalalah, fatwa mereka yang dhalalah itu bukan fatwanya Ahlus Sunnah. وصلك الجواب؟ Cukup ya jawabannya. نعم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya mau bertanya dalam penciptaan yang pertama tadi. Bagaimana kalau tadi diutamakan tentang dua nabi yang tahu penciptaan yang pertama itu adalah air. Bagaimana dengan taubatnya Nabi Adam? Dikatakan itu dengan tawasul kepada Nabi. Ini taubatnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Wasala binisbati ila awalil makhluqati huwal ma' walam yukhlaq in-nabi sallallahu alaihi wasallam walakin kaifa binisbati ila taubati Adam annahu ruya annahu tawassala bin nabi walam yukhlaq in-nabi. جزاك الله خيرا. روى الحاكم في المستدرك أن آدم صلى الله عليه وسلم قال اللهم إني أسألك بحق محمد إلا ما غفرت لي. كفاية الحديث. قال الله تعالى أنا أوحى إلى آدم، الملك يقول لك الله يا آدم كيف عرفت محمدا ولم أخلقه بعد؟ قال يا رب رفعت رأسي إلى العرش فرأيت مكتوبا على قوائم العرش لا إله إلا الله محمد رسول الله فعرفت أنك لم تضف إلى اسمك إلا أحب الأسماء إلا أحب الخلق إليك. فقال الله يا آدم وإنك ما سألتني بمحمد فقد غفرت لك. فمحمد صلى الله عليه وسلم كان مشهورا بالنبوة بين الملأ الأعلى لأنه مكتوب على العرش ومشهور بينهم. أما خلقه شيء وشهرته شيء آخر. Paham Pak ya? InsyaAllah. Beliau terima kasih banget, ini pertanyaannya menyenangkan beliau. Kaitannya makhluk pertama air, Nabi belum tercipta. Tapi bagaimana Nabi Adam duluan diciptakan, kemudian beliau bertawassul dengan Nabi. Bagaimana Nabi Adam tahu adanya Nabi Muhammad? Maka dalam kitab Al-Mustadrak yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Hafidh Al-Hakim telah menyebutkan jawaban akan hal itu dalam hadis yang sempurna. Rasulullah menyebutkan bahawa Nabi Adam meminta kepada Allah yang maknanya, ya Allah, dengan haknya Muhammad aku bertawassul akan meminta ampunan kepadamu ya Allah. Maka Allah wahyukan kepada malaikat untuk menyampaikan kepada Nabi Adam. Datanglah malaikat tadi berkata kepada Nabi Adam, wahai Adam, bagaimana engkau tahu adanya Muhammad dan engkau bertawassul kepadanya padahal Allah belum ciptakan itu Muhammad?
Maka kemudian Nabi Adam mengatakan, "Ya Allah, sesungguhnya pada awal engkau ciptakan aku hidup, aku melihat dengan mataku di tiang-tiang arasy tertulis kalimat La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maka taulah aku, engkau tidak akan menyematkan nama seorang hamba kepada namamu kecuali hamba itu adalah makhluk yang paling engkau cintai. Taulah aku, ada Muhammad itu." Maka kemudian Allah wahyukan kepada Nabi Adam bahwasanya Allah mengampuni beliau dengan tawassulnya beliau kepada Nabi Muhammad. Nah, jadi Nabi Muhammad itu belum tercipta, namun kemasyhuran akan adanya beliau telah masyhur sebelum terciptanya beliau. Jadi penciptaannya itu masalah lain, kemasyhurannya itu masalah lain. Kemasyhurannya tertulis di tiang lauh al-arsy itu menjadikan beliau terkenal sebelum beliau ada. هؤلاء الذين يقولون حرام التوسل هذا الحديث رد عليهم. لماذا؟ لأن شيخهم الذي يعتبرونه يقولون عنه شيخ الإسلام يقول عنه صحيح، فهذا رد عليهم. Mereka yang mengingkari tawassul, hadis ini itu menjadi bantahan terhadap mereka anti tawassul. Karena syekh mereka yang mereka agung-agungkan itu sendiri mengatakan tentang hadis ini yang berisi tawassul ini hadisnya sahih, maka berarti membantah mereka sendiri. نعم. Bis, intinya. Entah waktu. انتهت الأسئلة. بارك الله فيكم، جزاكم الله كل خير. ثبتني الله وإياكم آمين. على عقيدة أهل السنة والجماعة، آمين. على عقيدة الأشاعرة والماتريدية. آمين. ثبتنا الله وإياكم على محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم، المحبة الصادقة الطيبة المباركة. ورزقني الله وإياكم الليلة رؤية وجه الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم، ورزقني الله وإياكم زيارته في المدينة المنورة، ورزقني الله وإياكم شفاعته. إن الله على كل شيء قدير وبعباده لطيف خبير. أرجوكم أكثروا من الدعاء لأهلنا في فلسطين، في لبنان، في بورما، في سوريا، في أندونيسيا، في كل أرض وبلد. Terakhir setelah beliau berdoa bersama kita, beliau minta pula didoakan. Syekh mengatakan, tolong anda sekalian banyaklah berdoa untuk kaum muslimin di Palestina, di Lebanon, di Burma, di Indonesia, dan di setiap negeri di mana ada kaum muslimin yang sedang terzalimi. بارك الله فيكم. نستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. Amin.